Helo, a da ni nôl yn Minecraft World ni, yn byd ni. Ac dwi efo Blaidd fi fyma, fy ngwylu, lle nes i adael fo ffwrdd, ac mae pob dim dal yma, pidwch yn poeni, dwi ar bod yn neud un byd tra da chi o yma. Neu reid hwnna yn fanna, ac sbio os dwi'n dydd, dwi'n yn cofio os ydi yndi, ond dwi'n yn meddwl fydd hi'n ddydd am dipyn de. Na i symud hwnna, na. Och, pan eisiau yna dda. Iawn, os dwi'n neud hyn, ac yn cloddio hwn, ac yn dweud, dwi'n gwybod pa ffordd yn mynd o fewn. Dwi'n i ddim pa baint neu sbio. O, mae'n mynd lawr, oce. So, does genna fi ddim llawn amser. Mi o ladd chdi bach o anifeiliaid i gael bwyd. Ac unwaith fydd hi'n ddydd nesaf, fydd yn cychwyn bildio'r tŷ. Ddim yn un mawr iawn, ond fydd yn un bach chwaith, gen. Pidwch poeni. Wan. Os ydw i'n hyn, gan lladd y iar ma. Be hwn? Wy, dwi'n hoffi'n un. Oce, nes yn byd y ddigwydd, oce, mae'n anocod. Ia, so, be di'r blodyn yma da? Azul pluie. Oce, dwi'n i ddim sydd i ddeud hynna, ond dwi'n mynd i lladd y cael yma mewn ffordd idiotic. Stupid. Na, jog iddo, dwi'n jyst yn mynd i lladd o. Oce, sori am hynna. Dwi'n yn gael y moment na, fel ddweud i. Yn yr fideo dwytha neu'r un cynt, dwi ddim yn cofio pa un, ond da. Oce. Dwi ddim isio glo. Gad i fi newid rhywbeth. Dwi'n gwybod nes i hyn ar y fideo gynta, ond dwi ddim chwarae efo mor weekly. Dim yn iawn? O, dim yn iawn. Oce. Chicken nuggets, chicken nuggets, chicken. Yn cael chicken nuggets o lamb i yma, felly. Dim go iawn, yn y gem, dwi'n feddwl. Oce. Dyw ama ddim yn lle neud hwn, so dwi'n jyst mynd i fynd i fyma. Be ydy hwn? Pam mae hwn yn fama? Pam? A pam yn y dywod yn efo? Sy'n twll yn efo. Yn boring. Stwffio chdi. Na! Pam? Yey. I shall kill you. Yay! No. So, ia. Sori os di hynna brifo eich teimladau chi, ond dwi'n yn gael bwyd. Mushrooms. Food. Yeah. Mae bach yn dda, dwi'n meddwl iddo chi. Dwi'n meddwl bod o'n dda i chi, ond gweld eich yn dad chi, nes dwi'n dda. O, mae'n mynd yn dywyll, dwi'n mynd yn ôl adra. Sori, ond dwi'n mynd yn ôl adra. Fedra i ddim chwarae yn y tywyll uwch.
rhag o mewn spoiler fideo ydych chi. Nes lladd y piglet yma i lladd bob dim, ia. Ca, dwi'n mynd yn ôl fan, dwi'n gorau mynd yn ôl fan. Dwi angen mynd yn ôl fan. Oce, am ryw reswm mae hwnna'n edrych fel tŷ fan'na, y cw. Ydych chi'n gweld o? Mae'n tŷ ar ben goeden. Mae'n edrych fel tŷ dydi. Os dyna beth yw o. Oce, wan, dwi wedi anghofio. Ffordd ma oedden ni'n byw, ia? Peidiwch o dweud clwyddo, please. Ffordd ma oedden ni'n byw. Please, beth o ffordd ma oedden ni'n byw. Please. Oh, squid, okay. Squid. Beep bap boop bap bap boop beep boop boop bada bada boop boop bap bap. Pilar ni. Tasa. No. Na. Beth dwi'n ofyn, dwi'n hwn. Na. Dwi rioed i gweld hein o blaen. Mae hyn, ia, rioed, mae hyn fel da chi bron byth yn gweld hyn o hyn yn y gema. Dwi heb weld hyn o blaen, de. Wel, dim lle dwi'n chwarae, de. Dwi'n ni'n pam ond dwi'n gorau tynnu llun o hyn. Os na i fynd i graphics a fynd i gama, yna neud fydda i weld y well, a fydda chi weld y well yn mewn. Mae yna lot o beth yn dod ar ôl y tree, skeleton, ag un baby zombie a chicken, Hey. Dwi angen blaidd fi. Mae'r chicken zombie na di mynd rhan. Na, dim speidar. Dwi'n totally ddim yn mynd i ladd fi. Na. No. I shall kill you. Oce. Ti'n meddwl ar o. Chdi wan. Ia. Na. Llasol. Dwi rili am yn tynnu. Na, seriously, dwi angen tynnu llun o'r fo. Mae wedi diflannu. Come on. Na. Pam? Na, fe. Na, dwi'n mynd i farw. Na, paid i lladd fi, please. Dwi'n scared bod hwnna. Yay! Mwn dwi'n mynd gallu lladd fi, oce. Na, nes i farw, darian. Na, sy'n yna ddechrau fi.
Nath hynna sychrin fi lot. Dwi'n meddwl sy'n syniad gwell i fi mynd i gysgu gynta. Cyn i fi gael fy lladd eto. Gan y zombie chicken na, be bynnag diw. Ie, oce. So, dwi angen mynd nôl fan hynna, gael pethau fi, ag oherwydd os yn byd ar y... O, na, dwi'n iawn diolch, medda fi, dwi'n iawn diolch. O, na, dwi di marw. Come on, Wolfie, come on. Gael o, yey! O, yey, nes di safio bywyd fi. O, na ddo. Cer o ma. Yay! Good done. Okay, so dwi'n hwn i fynd nôl fan hyn rhag o'n ma'n fwy o bethau. Dwi'n meddwl bod yn de. Okay, so dwi'n meddwl bod yna mwy o bethau. Okay, so oherwydd mae yn y dŵr, mae o'n byw. Dwi'n am 10 ond dal. That life. Dyna sy'n mae'r byd yn gweithio. Ti'n mynd i farw, ti'n mynd... Seriously? Wow. Okay, so mae'r creeper na newydd ladd ei hun am ddim rheswm o gwbl. Yn chlod o'n nes o just... BOOM! Ie, dim rheswm o gwbl. Dwi'n meddwl fydden ni'n neud llawer o... fydden ni'n neud tŷ, ond ella fydden ni tro nesa. Ie. Dwi'n meddwl fydden ni'n llawer tŷ. Tro nesa nawn ni de, ond ar y munud dwi angen bwa saith. Mae gen i saith, ond dwi angen bwa. Neu bow. Yn arw. Be bynnag da chi eisiau gael fo. Dyna beth dwi'n neud. Oce, does gyda fi ddim pen. Mae gen a fi hwnnw. Mae gen a fi bren ond dwi'n defnyddio ar y funud. Neu roed hwnna fanna, so fi reid defnyddio'r pren yma i gael... Neu roed hwnna fanna, so fi reid defnyddio'r pren yma i gael bwa saith. Oce. Os na i, neu hynna. Neud... Dyna di o? Na. Dwi'n gweithio fel yma da. Dwi jyst yn gorau trio hyn. Yndi, oce, jyst rhag on. Paw. Oce, dwi wedi gael nôl. Jyst yn clywed sŵn banio de, ond diolch yn problem i fi. Os na rhaid hwnna fanna... O, dwi'n cwcio bwyd, ond does gyda fi ddim glo, so dwi ddim baria. O, glo reit yn fama. Diolch. Na, mae nes i claddu fo yn y fideo dwytha felly dwi. O, dwi wedi blino de. Na, dim glo, dim dyma beth dwi'n enw ei naci. Faint o... Dim drolli bod weithio da.
Dwi eisiau testio hyn, actually. Ydi o yn y gêm. Dwi'n meddwl da ni'n gorfod mynd i gael mwy o hyn. Ie. Wel, na ni testio, trio ni tŷ, ag ffigur allan sut mae hyn yn gweithio tro nesa. Diolch am wrando, ag just oherwydd. Tara.